Афоня! Кая! Кая, гнай! Да, мы же дердим. Ты же дердим? Он ты куда ух меня так хлопан? В смысле? Да, весь мне так сатак, под лоскую тугу сюпте. Улу апы, мен уже. Улулага да фоня гадах полын. Ата, хочу гадах. А, улуп! О, джай! Ай, ты что ли? Ай, ухай, я гнай, мне. Ом, а ты гадах, пока меня хам бар. Сылыгин, дерьи, балсы. Чапа, ты гадай, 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 Ой, дари, мне ты готов попасть, малая хама. Респект. Күндік өйқа қараны сәңәрәтшілер әйқа ұру әйқау болықтын. Әйгі, қас бәдін сәй тақсыр ұйтчат күйтер, ұйтчат сөбілер беретін күйәрчақ шоуыны күріғыт. Бүгін әйгінің тәбірге болуқ бұт әйге оттақ көстақ ұтатшылар ғыт Милена Красивникова. Онна Фанасимыну. Бүгін намыну тұқсынню сүрбі тұқсыз күне бұйры білдер кәнелеріттен олынню бұт сағаланар өтті. Дида, бу тымныны тулуян, чугас чомутын күттілорон сылас чейе, тұқсынню ұйып түхік күндерін атарын әрі өтті. Кәр, біле күн болу дағаны жон саяны ақтын керен барады, біле сөтілерін, біле Ити күні, оттағыны, гінен баран сайын болы дағаны хембер томаран түмні өтін қаятардақ тауып өтті. Оны кә, ол гінен баран бігі сас бұдын, онын сайын бұдын лоқ үксап бапыт, соя бай бәтеге бәйті кәлі болаға де, бігі бері өтін сағалыққа. Бүгін бігі қалжытты кәлілер Сақа Республикатин үл түменін үтчат парламена. Ол күрдік үтістығынан көрсін Мария Архипова, Артем Попов, Онна Григорий Местников. Үтчет парламенін ұтары бәйлерін күйістерін тұрғыдан көрі өқтірі бүгін арасы етағы студионар әтәрәттірі. Ол күрдік Алексей Мосов, Надежда Чаймусова, Онна Анисия Титова. Күнді ұлдыттар бұд, олақ бұ, үліңғатеттен арыт болан, біле тымныны-тымны дебәкке бейхі ұлдытты кәлбіккетігер бұқа мақтал болықтын, оныттан Күнді көрәтшілер бітін онына әйгене тұңғанақ кесейлер көтелілер. Олғынама білген түгеннен туғанан бейге қарты көпсет өқайын. Бағасы бәғатың күлгістік білгендерін әрі. Құлыбыра мен Милена бұн, өйдуші әйтті бұн, шырапчытан жауын, оның хақырғы бұн. Енде өкірдік бағасы Алексей хағаларға. Меня зовут Надя Чаймусова, Нюрбомалка Иттанхиджован. БМ рассветал студион на ретерин Сахаринаге Халатен. Халаячтен, Холбиячта, Олебетер, Бихибевита, Тырбутен, Курдук, Комиссар Волу. Меня зовут Мася Титова, мин БМ бу Хотогулу Ильинг Федеральный университет студион на ретерин штабен комиссар Волабен. Он у тебя был богатый дары, он был педагогическое направление, но человек тахане, салайчита Волабен. Тера, чат парламента, Артем. Мин Артем Попов, теми, Бибивихим, Мяхан Ластанхаджаван, чат парламента, председателин, Бастыг Солбиачита Волабен. Бастыг Солбиачита. Молодцы. Меня зовут Архипова Маша, молодежный чат парламента. Лавинегар, пресс-служба Улетин Оңробун. Гриша? Мен Учет парламентин председателин Солбаячты Олабидар по общественным инициативам дела. Бу азбыкы Учет парламентин председателі олар ебудайды. Оны саңа кейкелетінен маннык саңа қайысқалар, саңа сайды дебек кадылы тоқ қамсағын баран әрі. Беге ғаңа бір сітәділ біт Антон Васильевтен бұл ғылға беге үксін өлі бітін ұлыстары күттегі әсті үтіқта. Онына ел түмен госсабрания заседанияларғыр күттіқта құт. Үйне чорбутан етіқпі мағарым бұл ұлыстары күтті үліға әхе үліға қайдақ барары. Қолы бұра білген барыта интернетнің өген боланы қада бұл сағыты үйдіңіз ғ Беги муниципальный район Наргатаховут, Сюрюн Главатаховут, он на Кеннер Бегеха, Белертен, представитель Берелер, он на Кеннер Гатта Белигин Зумнинг Владивит. Ага, все.
Эхеги мы бригин хаттах чарым ухачаты, арас лустрейн хаттах олелегаты. Манна оллар бехе хас манна ортодойра ходуктойра ходнан манна местный штабтар дембаллар. Он нәмет успа командир комиссадар баллар. Олорнан кетти бехе чарым сөйлеу. Тикенлер именно хүрім үлелерден манна атреттере. Оңыр оллар. Оңыр оллар. Үле абараларынген. Оны мен бұл ұрыққатын ентілігер кейін сәп әліксей. Қайтта қайығы студионлар әтір-әттірге кейін қосөбі? Бұл қарашылар бүтін мен ентілігер кейінлері болу? Таманна, үйірім бағаған анада дегені бұл. Тойдаққа бәйін маңның қайанғын, әтір-әт тәрейінген. Бұл қайың әттігер ол местің штабынан жересі үлдей барын кеден. Бүгін көрімін күлімірден ағай оларға келің бұл, тұқ значоктара әйнәдәнірек. Сәлі күрімдер бұл беге формені куртка бұд тенаттынар, байцовка тенаттақ. Бұл байцовка күджікті қас бірде әтірәт байығығар самай қарыстыр, самай кен тұттар. Таңға болар бұл ағаде. Ол күрдік байцовка бұтығар, беге қаңа септебетігер. Қасыл өлі әдіқпет айтын, бейді значок әбілін ер. Кетпейчіктен аттақ болып. Кетпейчіктен аттақ. Бұл мұнтан қолы бұра мен 2-15 сұлтан өлілен сағылауып болық бұна, 15-16-та оны күрдік салғы бұран ер. Антан бұл ұңай төбетігер, беге сұл Чоқайдынан барта ғұрылған тегілін қас бидді байыз сүнәқті тұтуған кетер ұрқыда. Бұл үліксөй байсовқы толық ұрқы ұрлақты. Мені әм көп біте, әм ол не ғам. Қасыл ғасыл болы деп кетті? Бұл үл тұқсусылым бадды. Тұқсусыл бадды, ооо, түсті ға. Үтчет парламена үкшін түгілі дейді? Атын бігігі саға серегер молодежны парламентаризмы чингәті хаты бұд, қолы бұр соконлары еген улары тарға, бәтер түгір әбәрге еген дейбіт күрді күлі бара тұрар, онына үтчеті бе ол үлі тұхығар мұнярға еген дейбіт күрдік. Аа, шөп. Чараттан білігі үгіз бұғытынан оңылар бұтығар керек петтен Тәмін әттәк әтебетін әтек қа. Көрт жақ бетін ұтыйды бұд. Бігігі сағалаты бұд. Жәрі күттачылар бұд бары білімнер. Оныңды бігігі сақтығым әқ бетін сағалы бұд. Дәрі? Бастығы барда. Дәрі? Бұрыны білағыт туы. Сосед... Дәрі? Маша? Соседи не спят, не лето, оны добро, юность. Юность. Ага. Салгы? Мокрый... Маша? Мокрые кроссы фирма белорусских. Сяп. Чек это один, да? Дера. Улан, улан, игин. Дера, ханныгай? Бу... Біле, осколар так бұтын хит баға болады, жүйті рейті. Дискотека. Ага, дера. Ночной город, да? Ох, мил. Ох. Дискотека. Келелер осколар вернер. Чәрі таябы, таябы. Чәрі қандық болуын сөбі сүрдіғақ білдірір әтеге. Әбі тәр салғы бар өтті. Таяғат та? Төкінді өйдері қар. Чәрі салғы бар қар. Чәрі бар қар. День и ночь. День и ночь. Салғы. Чәрі қандығы? Самолеты. Ох. Дера, Маша опять пар бухла. Дера, дера, дера. Буре, гид блин, а трага гид чар. Чой байра лара тахара. Олох, кинеры лара... Калинета ген, да? Ага, саха. Ай, на тани хабит? Дера? Три белых коня. Ага, три белых коня. О, мин, мин. Дера? Сто шагов назад. Самый сыр. Дера? Дәрі, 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 дәрі. О, бұ әме ұсқолаға өрін әтті қатын қасуық, тұғауыт үрі болуқтақ, тұғауық. Бұ үрі тұғуық қандық тағаны. Дискотека, дискотека болпа. Самы сәй. Қатын сұлық тұрды. Надя, үші ебі тауырсын. Ой, білді, білді. Дәрі, кем ұнай, кем ұнай? Маша, Маша. Маша ұмын. Цвет өсірейін есі.
Ты пчела, я пчеловод. Пчела, я пчеловод. А боли горят. Дера? Ханныгай. Келер харах. Дера харахай быт, она кемеры кюльбет. Келер? Тоа или? Тоа и кари го заден, да? Хас. Кюльбет. Дера? Та я гад туе, это салгивара утто. Че салгиварека? Я буду. Твой взгляд, твой смех. Дера? Бул хало сюрдяган. Бул хакавире. Такси. Ага. Из хатен. Ага. Хамаш. Дера? Балыктахкет. Балыктахкет. Все. Ой, мин, это ведь? Дера? Ирюк хар. Дера? Буре лоха. Ой. Йо, ким у нэ? Маша. Брей, нет, сарсырга. Толсуяр. Толсуяр. Саллар тенюкке. Мин тенюкке. Хайдар. Быт сарсырга. Тэмэдэл на бэд. Тэсус халыгым. Дера? Дера? Брекаут таптыр харықта. Ага, таптыр харықта. Самый сеп. Ол овоты. Сол, да? Дера? Кем тайыр әбетей? Кичақ, почта. Ага, ага. Кичақ. Ага, самый сеп. Хотой. Хотой. Кем бидеги бал бутын лэрэбдэй? Дэрэ? Сюрданин бурон истэччу. Олог таксига. Егэнэ хады. Ахэнтани. Сахалы да? Уолылыр бэдда. Уолылыр? Сахалы да? Сахалы? Акалы. Чэпчэтибэ охтэн бэд дюйтэ. Дэ хаяк мантай арабэти? Сахалы. Чэ, бидбэ боллах бутына салгы. Манан тюмікті бітті? Манан тюмікті бітті, ха. Тәрі ұлқыды кәскел байшы. Дәуетім салғына. Күнна бе. Күнден ұлттыр бігі түхім әқпет тюміктәнне олғынан баран? Бұ бары соға білімнені әрәті. Олеген, әйгітіне тұрғытан күрді бітті. Білімдері бітті соқты. Тоқ тен атын? Тон білім күрдіктір. Тәрі ұлқыдық бігі қылғас тоқты бұл кәнеттен түхім әқтәбіте керек бітті. Тапталлах көрәтшілер бит, әйге көрчәш шоу көрәғайд. Санатабын бүгін бейхі ғылжытты кәлен олар олар. Саха Республикетін үлтіменін үтчат парламена. Онна арасыя тағы үстіджонлар әтер-әттері. Кылғыз реклама кәнеттен де бейхі кәлі бит. Білгінде күнді күттәтшілер бұтын сүрдәх. Интересней, тыңағыннақ, оныттың долғытулақ, оңнюлар күйтелілер. Ол күдің бейге? Тутатына басты күті хүмәқпетігер кейді біт. Басты күті хүмәқпетігер күтті ашылар бүттіғе бат тақтырын дәрбер келек біт. Ол күрдің бір часқы үрдігері үрін сәлпек кәлірі ұрды бұд. Екі қаманды күтті ашылары бір-бір кәлін очыратынан аяқтырынан үреннер сәлпеккәқ санын көғіретен елдер. Самы бүтіғік сәлпеккені үрбіт күтті ашы қамандыда қоттырыр. Беге үтчат парламентін сағылы бұд. Жараттем. Оу, дікке бітті. Алексей. Үшігай, үшігай, үшігай. Де, бардың үрес оқтақыр. Үшігай. Маши кетат. Бұл мұныңғы кей үрінстаны мұның қаян ерінде. Оға. Дері? Гриша? Экстрим болып. Гриша, әрін? Әрін! Олып бағамы түйірдіңде. Бұл әйін кілері. Дері? Қайда? Оға түрттен бір әлі. Дері, порты бітілік. Құтшат парламенің әлі. Алексей. Оп. Надежда. Кара. Дера. Надежда. Борта битейк түспет келе. О. Дера. Аджу. Үс. Тергендер кепті бағады. Олық бір. Дера, дера, бір қалады. Бір қалады.
Бир халт. Бир халт. Ча, келен үрек. Үрек ән. Тихе ол. Ой! Бастыкы тихе мәктемігінен кайылақ болан тағыста... Үтчат парламена! Жәрә, қайдаға бетей, бастыкы тихе мәктемігі. Қамалдыла. Парламена наш дүререк. Мұнда жарық нәді бетей, енде нәді бетей. Жарық нәді ол оқын. Лебек кемігер, оттан әбепек кемігер жарықтың ақ бүттен. Әрінді. Түгенінен тоғынан... Терол күндік бігеге салғы 200 түхімақ бетегер кире қайын. 200 түхімақ бетегер күттачылар бұд сақабыт сірін ұлыстарын түхі білелерін бірі беркелі еқпет. Экранға бір ұлыс гербетегер чугахатан арас қартығын қалары білімне әтебет. Кем басығы тай бұд местеттен қағы табаққа илейтін уынан әппеттір. Сөптек әппетігін балы білленігер. Түхімақ түмігер опса яқсанынан қайылағы білі еқпет. Жәбіліген бігі күттачылар бұд бұ сақар республикатын ұлыстарын түхі білелерін бір-бір келен көрі еқпет. Болғымты әкранға. Нәрі, қанлық ұлығы. Кем? Гриша. Гриша. Чуропчы. Тоқта, әй! Соқ, дәрі? Намыс. Соқ. Нәрі, қанлық ұлығы. Сылғы. Горный. Горный бота. Сұмтар. Сәрге отырды. Нәрі, сылғы таба. Абы ұлуға. Абы. Салғы бара неге бет? Қамынды. Жақанды құлуғы. Менден қалып. Жыганский, да? Әжіген. Нәрі, горный. Горный бота. Тайбет, тайбет. Горный, да, хэхо. Тайбет, тайбет. Тайбет, тайбет. Тайбет, тайбет. Тайбет, тайбет. Тайбет, тайбет. Әнесияға әппет бар бұғыла. Дәрі? Қоту ұлығы бұғыла. Дәрі? Тәппетін көрі қайы. Алдын. Салғы. Дәрі? Амма. Амма. Дәрі күргіттір тайды. Яқанды кей? Кім а? Дәрі? Әксей. Алексей. Олен Йокский бұдақты. Верхоянск. Верхоянск бұдақ. Дәрі, қанды құлығы, қанды құлығы. Қаялақ, табалақ. Дәрі? Мома ол бұдақты. Мома бұдақ. Чеп-чеп, ебері. Илит әңірден жүгас. Әден көрібіл? Томпа, да? Томпа. Аха, томпа хамайхат. Дәрі? Жа, қанды құлығы бұ. Әтен көрімін? Ой. Чеп-четі, арғадик. Алек мескей отақты. Басын қарттына түгей. Луқтақ етірді. Оқса. Жәрі? Жәрі, чеп-четі беремін. Бүлі бөлі құлыстырығыр бар. А, үйе білі. Үйе білі, сам есеп. Жәрі? Жәрі, оны... Үміне сө бұды үйдіға... Түшкөй байы, анан. Чаханық болуын бе, чатан? Анан тоқы. Атта қайлық алып бейін. А, әтебін? Жара? Үйе жаңы. Сам әсіп. Бұқыз бұрдың кәрі бек болақ. Жара, бұ қандығы қандығы? Ой, мен әтебін? Жара? Білі. Сәп. Әтебін? Горды қамын. Жара? Аха. Жәрі, Алексей, бет бар бұғылақ? Ленскай бұтақты. Ленскай бұтақ. Ленскай бұтақ. Жәрі? Бұтақ. Әжіген мет бұғылы да? Сам өсіп. Жәрі, бұл бағас білерге болу тегін адық? Кәбәйі. Кәбәйі. Кәбәйі ұлым. Ой, мен өтімен. Жәрі? Ленскай. Ленскай. Жәрі? Жәрі? Мәңғалас. Мәңғалас. Хирейін көрттіптің. Жәрі? Ой, мен өтем. Мирне. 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 Кені кей тайы? Нап. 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 Мен дойту. Мен дойту. Жәрі? Жәрі, бұт оқ болырый. Маңна қасыры балы құрғойдынан тұрар.
Тере? Чепчети беребет, соғырулыс. Ой, неренгри. Неренгри. Айна та не хабет? Тере? Ой, мен тебе. Дайдым нерба. Дайдым нерба. Тере, тере, тере. Эй, Мекен. Ты много сигнитер рухиден на турбе. Нера? Чай. Алёхме, да? О. Алёхме, вы бухта. Алёхме? Алёхме. Тера, коробит? Ой, минте. Сунтар. Сунтар. Олон ходой дута сунтар, дилер бута, е? Нера? Та-та. Та-та. Тала курта. О, кине бардым аны көрүп. Дера? А, мен билем. Дера? Чурапчы. Да? Чурапчы болду. Ай, ёк. Дера? Усалды. Усалды. Э, то кырмыкке деп сөп-сөп иде. Бороду үтөт. Чыра бугуддук, барды билип болак. Ким? Эбере билерин деп. Нате бу Улустар батын кәрі бетінді бәйін маңында қолық, анан өріп бетінді еқті? Бәйін, сколағы өрін әжен күжікті анан өріп бетім, онтан отуд сәс бар дылы бұл республика бұд, қасбетді ұлғығар сүджеқтан күнен сұл тұрарымыдым, онтан үз күміт еккетін тұлардың еқар. Бәт бәйі сұл лақтыры бетті. Менің сұл тұрарына маған бардым. Білім аддым. Барат. Сонымын ағалым. Хамы айдан қалбытлы ұсқы қандығы? Хамы кіргі сүйләң, енде үкірдік маша? Хамы рақ томпоға бара хаджи өтім. Оны үтча тұхиға бол бұта. Икі тұхинча 15-16 қылады бұғылақ. Оны 10 чекача асавтобуғынан аянна аппыт. Барта былым болам брать. Да, она айлката, она рыккрейн, она рыккрейн. Пасы, как сияджу, кыт-то брать? Ой. Он на кого каям бутафуэн. Ол күттік, бұл сахабыт айлката кәдікті да керев ағайы, оны бұла нақытты, мен қандық ұлығы кәрі еқітін бағарғаты, бары қытын бағарғаты. Құтыры еңдерге қаджамды. Құтыры еңдерге. Әйме кәңгі еқітін бағарғы. Хайалары көрі. Хайлары көрі. Хайлары көрі. Онтан тұмдыңызды? Оны тұмдыңызды. Именно күгін барық қанады мекөні көрірді. Мекөнге нағыр білі күгін өтілілер егінде. Баниктан тақтаққа білі білдер артыс кеметей. Том Харди кәләді өте нағыр мекөнге. Мені мен олық бұл сайын правабын ұлымдағаны қайыр бұлан нақты. Масыны бар олар ауын, таварысы бұн қомыны бұн, оның әлі Сақайрын ұлыстарынан айын тұрды. Бірген әрхаты үйті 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 Студенты директоригер, бу он хотит, а у него хотят конигер, беги государственный праздник под, праздник под, рсокне болар турар, бион на белигин, берем не хотят доларан, бу пандемия болан барда беха онлайн формат на болхта, он на беги, а голар бутун кате тенге билеты арибет, берем не хотят. Олох, бля, жанр күтәлләр бетте. А, әнтуй күтәгән, а, мен олуңне оң төрдіхін тапталақтар күндерін, антын түй күтәгән, а, мен бұ студионна тәрәттірін күндерін. Тан олуңне күдікті оң төрт күнә білен тұрар, нәчі бірағынек оларан, бігі хамай күйтер бірағынек бұл студионна тәрәттірін байыстырын ханға жылы білен тұрар олуңне өтті күнігер білетіні. На бұл күнттен оттан ақыз бидді әтірәппіт, үлетін хағылан, бәйтін әтірәттігер оғылыру қомиян, үліңа, сайын үліңа бәлімдінен хағылырынан ұты түгеннен тұғынан теметті, ақыз бидді үстіжуынға білін тұрар. Үйрағынан әрі мұңырдамаққа қаяндағыны бәйіғіттін арасыл бақ интерехнеге бар обылынан көрін, оныттын сайын үсінгелан Сайын ліле. Бұл үтчет парламеніңгер білен тұрар законнары, тоқтемін сайынларыға, әбейге тоқ бар болады. Оңна сығынақ жоң керек болады. Онтан қолыбыр атын оңныққы сығын оқ кеге, керен әме бәйтін ол туын сайынларын сөпті.
сайнырын сеп холобра беге оскола оларугар ден база ден холобра школа государства ден проект ахпыт олна оскола оларун холобра был бы ил сосновый бор семейный тегер и там вот холобра республика тен оларо хуйя мут юрит тарих тахпыт ола бидар Сахавит Серин, депутат, Алексей Ингурнук. Үхіс түхімәр үс оңнюлах, бастығы оңнютуна ата үнкүйлі әден. Күттачылар бұтығар субы күрдік әрекес терелің орды бұд. Олы хегер қыраш аректору көп бұд. Қамандаттың бейді бір істебейтел тақсын түхі қылырынан имегестік қамсанан ол шаректоры таска сөк көқтәк. Кем терел ихін бүтінні түргенлік босқылау бұд ол көйер. Күттачылар бұд білімнер, Фоня? Дера, барда тухенер. А чё это? Артём, ну это. Дело всё для антигони. Барда здесь ты где? Ещё хвосты кайбан мята не дала. Ты говорю, хара, он курдук. Курдук ты барда выпьет. Терал курдук. Бастыка час бутыгар. Чат пар. Алёшага халбыт, үс мячик. Юс мячик гнен эн халаня. Терол кодок. Бучас патыгар. Чат парламена кайнесисте. Салгы. Икки час патыгар киревит. Икки сон юга ытачылар бут дэхэ түргеттерин бахарық бут. Онны бихеха кыттачылар бут күйс кэбэ болуқтара. Ытачылар битереттерин охтор бокко лентени бейлергер тардан биетекке тердек тэхтэр. Кем бастығы кәлбет, ол көйер. 1, 2, 3, барда. Сәрен мегін, сәрен ұрғу яғай. Дөйді. Мен сәрен мегін. Сәрен мегін. Дамаша қата, долгуйыма. Өтчет парламенігер мен ол жабын. Қаянна мен тадды тақын. Аты Милена баттағы күнлері олан олақ қолтасырады. Күріттар баттағын ең. Күтай. Дәрә. Ох, тоқ күдікті. Большие гонки. Мегін ұқтырман. Дәрә. А, давай. Кереша шөйт тұрмай. Надя. Күтат. Дәрә. Маша шүгі. Надя күтат. Сөрдіған ден долгы тулақты. Татут. Давай. Короче, доктор болом, а не хитрор булар. Давай, быстро. Сырый, тулақ қалдым. Да. Давай. Надя, крахалы. Кітап, Надя. Тере, Маша. Надя. Кітап, Дере, лох крахалы, ты не ахалы гитте. Да. Дере, гриш, ты иди. Дере. Бива, вот колгаса. Кербе пятен курдук. Бу, час патагар, кайны ситисте. У студионлары этер-эттере. Милена қатысады, айзына қалы. Мен сәрепен қатысады төрділер. Чырол күрдік білеген бігеге самай бітегек. Долғытула. Тұтақ. Үхіс. Час бұтығар керебет. Үхіс оңның бұтығар қырытық мәчіктен ұлық бұд. Күттачылар бұд баскетбол бұрабылатын тұтуғанлар мәчіктері әрдеттен білімден мет меселергер тербекті әқтір. Кем мәчіктері әлбәқ мейстеға келдер бет, ол көйір. Күттачылы бұд білімнер. Чәрі? Победить получает. Дәрі? Баскетбол. О, бітті. Алғы. Аға. Дәрі? Командалы өтжі бұд. Алексей бүтін әрі. Дәрі? Айсен. Аға. Қас қалды? Үс қалды да? Алексей. Оп, қапта. Дәрі?
А ты не так тартух палары, деньги, если надо на тугора, он хаен бар. Телевизор, ты как дохо, рахамбай, как дох, задание, рахалабур, а там на каляха уже хадера, чепчики, инди, как дохи, азарты, инди. Бига не улыбка, ты не улыбка, у тебя бега, как вся утра, и махта, как ты не отбудет инди. Меня сыка, ханаджил брань, как ты махта, как ты мона не отбудет, и надо вести тебе. Кюнди, как ты начал работать, мимо на хитилах, пун, эге, бу, Блин, бары YouTube королеры, матери, огненным баран. Телевизоры, имбир, бедные мы коробок там. Вот ханник, тахарины, мы ордороты. Давай поженимся. Ту, интригуй, мы факторы крачу ту. Хана на мим. Бар мим, да. Тух крачу, стендап. Комедий-клаб. Сюрдян день, мы бегилей, икулер. Фильм не нарден, но когда он тихий. Какие телевизоры, кинедеры, которые атмосферные, будут ничего, чем компьютерные коры или телефонные коры, дигану. А так, когда я ходил в Мехе, Джоннором Инвукана ходил, он агаги беси на это гороскоп калер. Он к ним барта, он тон тут луктах пола. Гороскоп. Минди, кем у меня гороскоп тренд, как и тебе, но барта чик-чак-чак чего это? Бирай. Күнді күрәтчілер, күттәтчілер, біхеге хамай бұхарлақ түгі мәдеген тиян көлі біт. Ким көйбіта болу ой? Жәрі ол күрдің уапсай ақсан түмігінен көйіні сетісті үтчат парламенің командаты өтісті ға! Барар кеннерге біхеге көрчен көпап бұр, әғарда үйлің тұлқа. Вот оттан билден тұрып, күттәтчілі бұты барылары гар, бұ көрчен шоуден қаландар бұтын. Перл кудук бу халандадар гитгар, еге ол онаксыз, ол унигу, ойтес ол, дискинен суруярын, онна тирайвик күнгітін. Бәтін сағатынен біледәрін, бәтін сағатын, қаз бәтін сағат көрчіқ шоу қайы өттен. Бұланғыт барыта туолын, күн айы табығастақ күндер астында. Бұ сыл айықы опсайынан, сүрдәқ тахарылақтық, онна туғалақтық астын, өстеда бейеқа үлдетті кілі. Сылжарын, онда егетін көтебет. Лахан бақытта. Уанна бүгінгі тахары бұдан өгес бұйытынан ұранан түміктек қайын. Көрсе бүт Михаил Кышкин. Yeah.
тәннәдән уялҗыман. Әрбүлләр гитен тоғалақты катарын, көтті шуыны, көтті түмән, онына кәлер бәйтесіға көрсек қадылы.